Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bon bwa wenge di mala olanga o mwenge mwa David mwalalo na mlalo mwemba mlonde mba nde na di ma po ote ne sele biso di longe mwenge nomba inei di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di mabola wa masoma di masesa nelongi. Haleluya, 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 amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala longe onyola bonbunia bwa ndedi muyao mongo mweno osebe ya biso tele wina mony woselondola sutongwa na eyalango o dina la Kristo Yesu. Amen. O mwenge mwa David mwalalo na mlalo mwemba mlonde mba emabisa be biso emabola be biso malia na disese loba na mndende e disese mo na ndinga domla misinga bona tete na bona yeye esesa loba ende lambo di tengen jasela mo yola babie na babinja eno bamabole pe mo edube yanga memo nde mun mwimba umapula otutele biso na dibiye obolane belongisan ba elongi ke dimasesa loba diwele omlupo masu na matanga masu ma miende mena mawele be belongisan ma masu mbaka ndinga tonjika nyai ya elongisani pepe jenda no diwele bolane ngo ni matumbe lo non lo malonge jena diwele okotele nje na matoi masu mama no na disese lo ba onyola bwambwao na kwali na toteta elonga lo non usingitemo mawengisan mao nonte ben yao mbadi nya tona mo wena wele jimba bundene bwa Yehova. A nya ndolo la kwala pete ye kwa di jongele bwambwa na David ata awele opotise mudima bobe na kinge Saul tongwa na elongisa nao ya musiki o di janda elongisan ya musiki e malondo jukeya la tete nya ingena esima latano na mudi musima bole tete edube. A nia ndolo bon bo sonde biso bonia bo nde na bwa tobo tobo o nyola sesa la loba. Otongo te. Dibole te jombo ya momene ben belongisan diwele pe langa na topi nyena ewele be. Lambo di ndene onyola sesa la loba jowela loba. Momene ongwane biso na milema masu mulisabe na nje di masengano nde na nje pe disi masengano oyo esese tenge Yehova o Kristo Yesu nyabindeya. Amen. Etenge ntete na dibole wa masoma. Kwala ónyólá ŋgɔ́ tɔ bontan bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, ó ɓolea owá tɔ ó sombisanɛ owá, ɓá sí mɛndɛ́ jǔlisɛ bisɔ́ tǒmtǒm ndé tóbótóbó pɔ ó dimɛnɛ lá ɓondɛ́nɛ wénɔ̄ ótɛ́ŋgɛ́nɔ́ pɛ́ ɓɛ́ ó muléma má ɓáɓena ɓá ɓɛ́n wá kalóɓa. Wa sámɛ tɔ nɛ́ ó nyóla bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄, mukamwâm mwá njiɓa mú e ndé ná mukúsa tɛ́, mú na nyué tɛ́, moto a ɓeboa tɛ́, muɓówidi tɛ́ tɛ́ tɛ́. Tɔ njíka nyay á ɓetɛ́mídí ndé moto énɔ̄ a wɛlɛ́ sɔɓɛ é ɓɛ́ ɓá myɛŋgɛ, é ɓɛ́ ɓá ndutu. Bôn búnyá bó ɓɛ́ ndé bisɔ́, búnyá ɓwá jasɛ lá owá, búnyá ɓwá sésa lá owá, búnyá ɓwá sombisanɛ owá. Na muléma tɛ́ mú wɛlɛ ó kwála ná esímo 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 Yehóva a pakápákán. Ó póndá súnyá muká ŋganyá á ndámbi a ndé, a ɓéá bisɔ́ ná di wɛlɛ ɓwánɛ wá munyɛŋgɛ mú tɛ́ŋgɛ́n na ɓelóŋgísán ɓɛ́sɛ̄ ó séɓédinɔ́ bisɔ́. Na ɓélɛ́ wá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ́ tóbótóbó tɛ́tɛ́. E sɛ́lɛ́ ná mú ɓɛ́ ndé mpɔ́lɔlɔ́ mwá loŋgɛ́ dí mawɛ́ na owá na mú sí nyámwá tɔ nyámwa ɓɛlɛ na mú asíŋgedi. Ó dina lá Yésu Kristo télɛ́ wínda mɔ́ wa mɔ́mɛ́nɔ́ ɗaŋgwanɛ túmbá lɔ́ŋgɔ́ ó bôn búnyá ó muniɛŋgɛ mú sí ɓɛ́n sú ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudé músaŋgi. Amen.